Dilo. Ya. Vamos a presentar Meando en la Fogata. Ahora el don Mario estará meando en la fogata, vestida de color de rosa. Ay, güey. Ay, güey, las llamas del infierno. Ay, cabrón. Creo que le está pagando el güey. Le está meando. Pero su miada es muy fuerte. Pero ni se ve en el video el don Mario. Nomás se ve la pinche llama. ¿Y mi vergota? Ah, la vergota. Ay, güey. A pesar de que está muy inmensa, no se alcanza a notar bien. Ah, qué lana, chingada. Solo puedo decir que es una verga de actor porno. Esa pinche cassette que... Ya. Vamos a la verga. Bueno, Ramona ya la contaba con 15 años de edad, güey. Vamos a ver. Ay, morrito. Y cantaba Gerardo González, güey.